C'est un cliché qui ressemble à la marée. La Basse-Bretagne serait la Bretagne d'en bas, de Nantes à Quimper, et la Haute-Bretagne, la Bretagne d'en haut, de Brest à Saint-Malo. Eh bien, c'est faux. Haute et Basse-Bretagne n'ont rien à voir non plus avec la hauteur des monts d'Arrée ou les plaines du pays de Redon. En réalité, ces termes apparaissent au XVIe siècle et font référence à l'éloignement du pouvoir. La Haute-Bretagne en étant la plus proche, la Basse-Bretagne en étant la plus éloignée. Normal, puisque l'on monte à Paris et que l'on descend en province. A noter que l'expression Basse-Bretagne reste quand même peu glorieuse, de même que les Hauts-Bretons, parfois qualifiés de Sots-Bretons. Jean Fontenot, marin à La Rochelle, écrit en 1554 par exemple que ces gens de Basse-Bretagne n'ont d'amitié à aucune autre nation et sont gens de grand peine et travail. Jean de La Fontaine situe sa fable du charretier embourbé, loin de tout secours humain, à la campagne, dans un certain canton de Basse-Bretagne appelé Quimper-Corentin. Descartes, dans son discours de la méthode, affirme que ceux qui ont le raisonnement le plus fort peuvent toujours mieux persuader, encore qu'ils ne parlassent que bas-breton. Car cette réalité de Haute et Basse-Bretagne en cache une autre, celle de deux zones linguistiques bien distinctes dès le temps du duché de Bretagne. La Britannia gallicana de langue romane et la Britannia britonnisante de langue bretonne à l'ouest d'une ligne entre Ploie et Guérande. Les ducs de Bretagne adaptent d'ailleurs leur administration à cette donne linguistique et le clergé en fait de même pour nommer ses curés. Cette organisation administrative disparaîtra avec la fin du duché en 1532, mais pas la frontière linguistique, qui ne bougera que peu, au point que l'historien Pitre Chevalier parlera en 1845 de grande muraille de Chine de l'idiome breton. Et aujourd'hui encore, les termes de Haute et Basse-Bretagne sont toujours bien utilisés, parfois avec des raccourcis faciles. La Basse-Bretagne est celle où l'on parle breton, la Haute-Bretagne est celle où l'on parle gallo. Ce n'est pas tout à fait vrai, mais pas tout à fait faux non plus.